Witam Was serdecznie. Mam do zaprezentowania klawiaturę marki Indygo Y95. Obecnie widzicie na panelu opcję oprogramowania do tego urządzenia. W zestawie, który przyszedł do mnie, był bez tej możliwości. Klawiatura jest dosyć ciekawa i żywotność jej jest dosyć długa. Widzicie tutaj sobie można przypisać różnego rodzaju pozycje różnych opcji sterowania tą klawiaturą. Ja między innymi sobie przypisałem opcje, które mam na laptopie, które tu widnieją na moim urządzeniu. Ale jak to zrobić? Może zapytajcie się. No to Wam przedstawię sposób, jak to łatwo zrobić. Klikacie na klawisz na klawiaturze, tak jak ja to zrobiłem myszką. Robicie restartuj. Później przypisujecie jakąś opcję. Ja przypisuję do tego miejsca kalkulator. Czyli znów klikam na to miejsce. Klikam kalkulator i już jest przypisana opcja. Dzięki temu można powiedzieć, tak sobie skonfigurowałem pod siebie tą klawiaturę. Jedną z dodatkowych opcji, która tutaj jest i dosyć ułatwia życie, to jest bateria, która jest o dużej pojemności, bo ponad 8000 mAh. Zresztą możecie tutaj sobie zobaczyć. Mam dla Was taki poglądowy filmik. To jest ten model klawiatury. Dokładnie obecnie jestem posiadaczem tego rodzaju klawiatury. Jeżeli chodzi o pracę tej klawiatury, uważam ją za świetną. Tym bardziej, że dużo za tą klawiaturę nie zapłaciłem. Na pewno o 100 mniej niż tutaj widzicie. Jak ja to zrobiłem, to już jest słodka tajemnica. Natomiast pozostawię Wam program, którego w zestawie nie znajdziecie, jak Wam przyjdzie klawiatura. Ten program ułatwia wiele rzeczy, chociażby kolorystykę, którą możecie sobie przypisać. Czas dopasuje do obecnego czasu, gdyż ten czas jest chiński chyba przypisany do tego urządzenia i dopiero po wgraniu tego oprogramowania klawiatura zaczyna zmieniać opcje jakby wyświetlanego obrazu. Są różnego tutaj rodzaju podświetlenia. Podświetlenie działa, jest bardzo efektowne. Nie ukrywam natomiast, że nie są podświetlone poszczególne sekcje tych numerków, dzięki czemu byłoby fajnie się fajnie pracowało w godzinach nocnych. Natomiast bez tej możliwości podświetlania tego każdego klawisza klawiatury jest dosyć cienko. Co do kolorów i natężenia, no to wszystko, co znalazłem, to wszystko znajdziecie w tym programowaniu. Może będzie jakaś nowsza wersja, nikt tego nie wie. Ja przez przypadek po długich opcjach szukania znalazłem to na internecie. Tu już jest dodatkowy fajny efekt, że na przykład jak gramy albo słuchamy muzykę, albo inną opcję jeszcze robimy, to dana część na przykład klawiatury zaczyna nam się podświetlać, co uważam, że jest świetnym rozwiązaniem. Na pewno dodaje bajeru do całości klawiatury. Tutaj jest możliwość też wpisania filmiku, który będzie wyświetlał się na panelu w tej części.
Czy uważam, że to jest fajne? No w jakiś sposób bajer jest. Tu jeszcze jest dodatkowa opcja, która fajnie pozwala sterować tą klawiaturą. Jest to manualna część tej klawiatury, która jakby umożliwia chociażby przejście z języka prawdopodobnie chińskiego na język angielski. Większość z nas zna język angielski w jakimś tam mniejszym, większym stopniu, tak więc sobie poradzicie na pewno. Polskiego na pewno nie ma i nie będzie. Tutaj są też opcje, jakie jest wgrane oprogramowaniem. Co jak widzicie, no jest trochę różnych ustawień i to wszystko przechodzi od góry do dołu. Czy można to przesunąć? Nie. Czy można dodać, można dodać myszkę? Pewnie tak. Teraz posłuchajcie, jak działa klawisz spacji w tej klawiaturze. Teraz literka Q. Teraz F4. Teraz tabulator. Control. Jakaś literka kolejna z alfabetu na środku klawiatury, czyli H. Teraz kolejna P. Kolejną literką albo cyferką, którą zaznaczę, to będzie jeszcze opcja 8 na klawiaturze numerycznej. Tutaj też na klawiaturze numerycznej jest jeszcze Enter. Dodatkowo jeszcze jest minus. Pokrętło oczywiście nie będzie słychać, tak więc tego nie nagrywam. Natomiast tam puszczę taki króciutki filmik, jak to wygląda opcja sterowania tym. Dodatkowo zamieszczam też oprogramowanie do tego urządzenia w filmiku, pod filmikiem, który wystawiam. Będzie do pobrania. No i cieszcie się klawiaturą. Uważam, że ja w moim przypadku kupiłem ją za śmieszne pieniądze, ale było warto i polecam takiego farta jak ja innym. Dziękuję, pozdrawiam.